Сақа суругунан уусуран литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай өксөкүлээх өлөксөй. Делихей онна Настачия Кулаковскайдар жоксоҕон сиригэр амытай алааска сайылыктанан, амма өрүс хочотугар уучай диэн сиргэ кыстыктанан олорбуттар. Бастаан икки оҕолоохтора, Матрёна уонна Иван. Онтон 12 сыл буолан баран, Алексей онтон Иродион төрөөбүттэр. Астаачыялах Делихей икки оҕолорун кэнниттэн уһуннук оҕоломмакка санааҕалларбыттар. Биирдэ аймахтара албакыын ойууну ыҥыран көмөлөс диэн көрдөспүттэр. Үс түүннээх күн кыыран баран албакыын ойуун көрүүлэммит. Тоҕус сыл аннара өттүгэр уус майаттан эбээн улуу ойууна ааһан иһэн сылдьыбыт, уонна санаатын таптарбакка өһүргэнэн барбытын көннөрдүм диэн. Аҕайах сылынан Настачия түүл түһээбит. Арай, Делихей киниэхэ кыһыл көмүс манньыат аҥаарын биэрбит. Настачия манньыат аҥаарын ылан ыйыстан кэбиспит. Онон уйбаан кэнниттэн 12 сыл буолан баран өлөксөй төрүүр. Онтон эмиэ түһээн кэргэнэ биэрбит көмүс манньыат аҥаарын ыйыстыбытын кэннэ Иродион күн сирин көрөр. Күүтүүлээх оҕотун оҕолоноругар Анастасия Николаевна дьонугар тыараһаҕа баран олорбут. Тыһынча аҕыс сүүс сэттуон сэтте сыллаахха муусустар тоҕус күнүгэр Николаевскай таҥара дьиэтин аҕа быыта Василий Попов уонна Лөчүөк Филарет Попов саҥа төрөөбүт уол оҕону сүрэхтээбиттэр. Оҕону Алексей диэн ааттаабыттар уонна Метрика кинигэтигэр тыһынча аҕыс сүүс сэттуон сэтте сыллаахха кулун тутар түөт күнүгэр күн сирин көрбүтүн туһунан суруйбуттар. Төттөйү эһэтэ Куонаску Ньукулай эбэтэ өрүүскэ илдьэх албыттар. Онон оҕо сааһа тыараһаҕа Харамаайа алааска ааспыт. Собаакыннар балаҕаннарыгар элбэхтэ аатырбыт олоҥхоһут табаахарап сылдьара үһү. Төттөй эбэтэ өрүүскэ осториалыырын, таабырынныырын истэ улааппыт. Тоҕус сааһыгар уолаата тыһынча аҕыс сүүс аҕуһуон 6 сыл балаҕан ыйын 15 күнүгэр чурапчыга бар Баатуруускай улуус соҕотох оскуолатыгар пансионҥа олорон үөрэнээри тиийэр. Бастакы учуутала Николай Кирикович Горловскай. Уон үс сааһыгар оскуоланы туйгуннук бүтэрэн куоракка үөрэнэ барар. Убая оонньуулаах уйбаан Иван Елисеевич Кулаковскай олус кыһанан куоракка салгыы үөрэттербитэ. Тыһынча аҕыс сүүс тоҕуһуон биир үөрэх дьылыгар духовнай семинарияҕа үөрэммит. Үчүгэйдик үөрэннэр даҕаны убайын оонньуулаах уйбаан туруор суутунан реальнай училищаҕа киирээри духовнайттан уурайбыт. Аҕата уола сыл үөрэммитин иһин түөрдөн солкуобай төлөөбүт, уонна өссө түөрдөн солкуобай төлөөн докумоннарын ылбытын туһунан араспыска биэрбит. Оччолорго бу аҕыһуон солкуобайга аҕыс ынаҕы атыылаһыахха сөп эбит. Тыһынча аҕыс сүүс тоҕуһуон биир сылтан реальнай училище үөрэнээччитэ. Учууталлара Москва, Петербург университеттарын бүтэрбит, үрдүк билиилээх дьон этилэр. Манна үөрэнэр кэмигэр Алексей үтүө доҕоттору булуммута, кини реальнай училищаны бүтэрбит бастакы саха этэ. Тыһынча аҕыс сүүс тоҕуһуон сэтте сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн баран, Баатуруускай улус суруксутун көмөлөһөччүтүнэн үлэлээн барбыт. Баай оруухун кыыһын Настаяны ойох ылбыт, икки оҕоломмуттар, Лариса, Ясон. Сэтте сыл бииргэ олорбуттар. Настаята сүүрбэ биэс эрэ сааһыгар суох буолбут. Тыһынча тоҕус сүүс сылга сүүрбэ үс саастаах Алексей баянай алгыһын суруяр. Бу хоһоонтон саха суругунан уусуран литературата саҕаламмыта. Кини хоһооннорун саха сирин биир гына илиинэн устан, өйттөн ааҕан тарҕаталлара. Тыһынча тоҕус сүүс түөт сыллаахха саха дьахталларын мэтириэттерэ суруллар. Өксөкүлээх бэйэтин айымныларын суруна сылдьар, уһун ньолбоҕор халыҥ хордуон тастаах киниискэтин, былыргы хонтуорускай киниискэни уларсан, таптаабыт хоһооннорбун уһулан ылар иделэммитим диэн Николай Заболоцкай чыскаан ахтыыта баар. Тыһынча тоҕус сүүс 5 сыл тохсонньутугар Жокускайга брикастиктер кулуптарыгар бэрт киһи бэриэт бэргэн олоҥхону туруораллар. Кулаковскай сүрүн оруолу толорор. Тыһынча тоҕус сүүс 6 сыллаахха Күлүмнүр манчаары түөкүн пьесатыгар сүрүн оруолу оонньуур. Спектакльга анаан Бэрт Мария ырыатын суруяр. Тыһынча 909 сыллааққа Гоголь женитбатын Күлүмнүр сақалы тылбастаабытын алампалын режиссердан турораллар.
Мантан дағаны өксөкүлээх өлөксөй сақан оруота бэйэтин литературатын, искусстватын сайыннарын бағарара көстөр. Тыһынча 907 сыллааққа 97 күнүгер Евдокия Ивановна Лысковалын Жокускай таңаратын диетигер бэргэһэлэнэллэр. Атыыһыт, отоһут лыскачыаха кыыһа Дуня, үөрэхтээх, сакалы да нууччалы да көҥүл саҥарар, соруяр, элбэҕи ааҕар, поэзияны таптыыр, саахымаччыт эбит. Тыһынча 900 аҕыс сыллааққа сақа олоҕо хаһыакка абааһы андаҕара Михаил Юрьевич Лермонтов клятва демана хоһоонун көҥүл тылбааһа тахсыбыта. Акула ден псевдонимынан илии баттаммыт этэ. Кулаковскай дуобаты таптаан оонньуурун туһунан ахтыылар бааллар. Кинини кытта элбэхтэ оонньообут Николай Заболоцкай ахтыытыгар ааҕабыт. Алексей Елисеевич мин оонньуурбун эмиэ хайхаабыта, уонна наар кыайбыта. Якутскай обаласка мигин кыайар биир эрэ оонньооччу баар диире. Кенники мин сурахан көрдөхпүнэ дьон ааттаах чабырхахсыт дьүлэй бөкääни эппите буолуо диһэллэр. Ол киһи дуобакка тэҥнээҕин булбатаҕа үһү. Алексей Елисеевич Кулаковскай араас үлэни була-була саха серин устун өр сылларга атынан, сатыыда, пароходунан, табанан аяннаабыта, ол тухары народ айымнытын, тылын хомуяра, саха итэҕэлин чинчиэре. Кини бэйэтэ соруйбут докумуона баар. Аяннаабыт берестелерин суоттаабыт. Ол уһуна сир шаарын икки аҥаар төгүл эргийбикке тэҥнэһэр. Өрүс бэлэхтэрэ ойуун түүлэ диэн улахан айымныларын Хачыкаакка реальнайга бииргэ үөрэммит табаарыһыгар Семен Петрович Барашковка олорон суруйбут. Кини бэйэтин айымныларыттан ойуун түүлэ поэма саҕаланыытын өйүттэн ааҕыыта өйбөр орду киҥэн хаалбыт диэн Николай Заболоцкай чысқаан суруйбут. Ол сайыҥҥы түүнэтэ. Кини бэйэтигэр ананан кутуллубут чороонноох кымыһы, уҥа илиитинэн чороонун атаҕыттан ылан, былыргынан буоллаҕына биллэри короҥҥа иттени түһэ сытан аахта эбээт. Ол хомпоруун хотой кыл хайдах сиртэн тэйэн өрө көтөн сабырыйан тахсан иһэрин. Кырдьык да субу баардык, тыыннаахтык, киһи өйүттэн арахсыбаттык суруллубут хартыына. Ойууламмыт хартыына күүһүттэн, аахпыт куолас чооруттан, дьон бары сөҕөн уу чуумпу барбыппыт. Тыһынча 915 сылларга бүлүүгэ арифметиканы, геометрияны, физиканы, уруһуйу нуучча тылын үөрэтэр. Манна 3 сыл учууталлыр. Хартыскаға Прокопий Попов ухайбата. Кулаковскайдар олорбут дьиэлэри көстөр. Бүлүүгө олорон сунтаарга тиийэ саҥа тылы өһү, осторияны, ырыаны хомуйарын тохтоппот. Аатырбыт олоҥхоһуттар Каратаев ырыа дыгыяр, мэнкер сэмэн олоҥхолорун суруяр, сороҕун фонографка устар. Бииргэ үлэлээбит киһитэ Толоконскай муспут материалларын таһаартарарга көмөлөһүөх буолбутун ылынан, сылы быһа нууччалыы тылбаастаабыт, системалаабыт. Толоконскай кырдьык тыһынча 914 сыллааққа кинигени Иркутскайга бэчээттеппит эрээри, Кулаковскайы хомуйарга көмөлөһөөччэ рекурдук суруйтарбыт. Бүлүүгө чууталлыыр кэмигэр муспут материала научнай суолталаагын ситери өйдөөн бэчээттэтэр санааламмыт. Тыһынча 915 сыллааққа Санкт-Петербурга, Москваға бара сылдьыбыт. Эдуард Карлович Пекарскайга тылдьыт таһаарарга көмөлөһөөччүнэн киириэн бағарбыт. Улаханы сетиспэкке арай билиитин көрүүтүн кэҥэтэн төннүбүт. Хачыкаакка уонна бодойбоҕо олорон ааспыт сылларыгар кинини көрбүт Хачыкаат нэһилиэгин олохтоого Куприянов бириискэлэргэ сылдьан дьону кытта үгүстүк кэпсэтэрэ, олохторун үөрэтэрэ, оонньууну көрү тэриэрэ, ыһыакка улахан идэлээх кылыыһыттары кытта утаа сабаа илин кэлин сылдьыһан тэҥҥэ эриссэн оонньуура. Качинскай үрөхтөрдүгэр Якутскай дэриэбинэ диэн олохтоммута. Улуус ааттаахтара мустан оонньуур көрүлүүр, түмсэн арахсар артыктара этэ. Күөн былдьаһан даҕаны көргө да мусталлара. Өксөкүлээх өлөксөй итинник дьоннун тустара. Иҥиирдээх, сүһүөхтээх, кытаанах, модьу киһинэн биллэрэ. Тустуу буоллар эрэ дьулайбакка үлүбөй киирэн тустубутунан барара, уонна тустууну олус сөбүлүүрэ. Сылбырга бырагыылаах тустааччы этэ. Утарсааччылары берке сэрэнкэдийэр буолаллара диэн кэпсээбитин Пестряков суруян хаалларбыт. Икки үөрэх салыгар бодойбоҕо учууталлыр. Тыһынча 917 сыл атырдьах айыгар Временный правительство аатыттан Верхоянскай округ комиссарын эбээһинэһин толорооччунан ананан булуҥҥа тиийэр. Октябрьскай революцияны хоту көрсүбүтэ.
Тыһынча тоҕус сүүсүүрбэ сыллаахха чөркөөххө учууталынан анатар. Чөркөөххө Алексей уонна Евдокия Кулаковскайдар биэс оҕолорунаан агуһуон үс саастаах эйэлэрэ настааччыйа буоланнар Федоров диэн киһи дьиэтигэр олорбуттар. Оччолорго чөркөөх оскуолатыгар кэнники биллиилээх учуутал буолбут Василий Иванович Софронов, Петр Васильевич Афанасьев, саха бастакы үөрэхтээх кудуухунньуга Иван Васильевич Попов, саха бастакы дьахтар суруяаччыта Вера Дмитриевна Давыдова, поэт Петр Иванович Оросин учууталлыыллара. Тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ биир сыл көһүнүгэр Губревком сүүс аҕыс нөмердээх уuraах таһаарбыт. Онно тойоттору, кулаактары, кинилэр дьиэ кэргэттерин, хаайыы уонна кыһалаҥ үлэҕэ ыытыы, малларын салларын тутан ылыы ыытылларын туһунан суруллар. Ырааҕы кээҥи саныыр, бөлөһүөк өйдөөх, таатта улуухун бастакы кулубата буола сылдьыбыт, бүөһэн алта саастаах оонньуулаах уйбаан, төһө да мөлтөөн ахсаан олордор өрүҥ тыынын ыччаттарын туһугар толук урбута. Кинини тута кэлэр сурахтарын эһиттэр да былаас былдьаһыыта хайаан да хаан тохтуулаах буолуохтаах. Бэйэбин сиэбэтэхтэринэ бэдэрбин сиэхтэрэ диэн олорон биэрбит. Иван Елисеевич Кулаковскайы амма солобуодатыгар ыйттан ордук сордоон муҥнаан баран ахсынньы сүүрбэ тоҕус күнүн иннинэ тыынын быспыттар. Өксөкүлээх өлөксөй убайын кыһыл бартыһааннар өлөрбүттэрин кэннэ саха сылдьыбыт, онтон Охотскайынан хото сеймчааҥҥа түспүт. Хото сылдьан народ айымнытын хомуярын, аярын тохтоппот, тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ түөт сыл сайыныгар Жокускайга саха серин правительствотын ыҥырыытынан кэлэн учуутал техникумугар саха тылын учууталынан үлэлиир. Литературнай тылбаастыыр комиссияға челен, саха кэскелэ научнай обществоға председатель солбуяаччыта, тылы чинчиер сала салаяччыта. Тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ түөт сыл устата коһооннорун мунньан бэйэтэ бэчээттэн бэлэмнээбитэ, ырыа коһоон диэн ааттанан икки туомунан тахсыбыта. Тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ биэс сыл саҥатыгар биэс оҕону тулаайа хаалларан кэргэнэ төрдөн саастаах Евдокия Ивановна Лыскова Кулаковская күн сириттэн күрэммитэ. Лариса, Ясон, Алексей, Риас, Раиса. Ити сыл ыамайын хүрбэ хэтте күнүгэр Народнай театрга өксөкүлээх өлөксөй аяр литературнай уонна научнай үлэтин сүүрбэ биэс сыла туолар үбүлүөйэ териллибитэ. Онтон икки хонон баран советскай былааһы өрө турбут банжыттары эйэлээх кэпсэтиинэн бэриннэрэ Иван Александрович Степанов диэн сирдьиттиин өймөкөҥҥө аяннаабыт. Бу кэпсэтиге өксөкүлээх бэйэтэ тылланан туруммут. Ити тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ биэс сыл сайын Алексей Елисеевич төһө да арый сааһырбыт курдугун иһин, өссө да рааҕынан кырдьалик, күүһүн күдэҕин үрдүгэр сылдьар курдуга, тылын тамаҕыттан иһиттэххэ, кинини инники өттүгэр элбэх үлэ сырдык кэскил күүтэрэ, диэн Николай Заболоцкай чыскаан ахтыыта баар. Тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ биэс сыл бэс ыйын отут күнүгэр өймөкөҥҥө кэлэн мунньах оҥорор. От ыйын устатыгар ээлээх кэпсэтиилэри ыытар. Охотскайга, Абыйга, Верхаянскайга кэпсэтэр анал дьоннору ыыталыыр. Бастаанньа чахчы тохтообутун итэҕэйэн эрэ баран дойдулуур. Балаган ыйын агыс күнүгэр тааттаттан Ойугунускайга телеграмма ыыппыт. Восстание Аймеконе ликвидировано. Начальник Охотского отряда Жекусов, приехавший сюда, сложил оружие. Охотск отправлен нарочный. Балаган ыйын сүүрбэ күнүгэр Жекускайга кэлэн сорудагы толорбутун докладтаабыт. Онна сүүрбэ тоҕус киһилээх бастаанньалааччылар испиэхтерин амнистиялырга диэн киллэрбит. Кини туруорсуутунан бу дьоннор амнистияламмыттар. Алексей Елисеевич Кулаковскай, Анимпадис Иванович Софронов, Исидор Никифорович Барахов тыһынча тоҕус сүүс сүүрбалта сыл саҥатыгар Бакууга буолар бүтүн союзтаагы түркологическай сиэска делегатынан талыллыбыттар. Москваға ахсынньы сүүрбэ сэтте күнүгэр кэлбиттер, үөрэ көрсүбүт биир дойдулаахтарын таатталары кытта бииргэ хартыскага түспүттер. Личный мой план таков. После съезда я должен лечить свою руку от судороги, желудок от катара где-нибудь в теплых водах Кавказа или Крыма. На это уйдет не более месяца времени, как утверждают доктора. После лечения я должен ехать в Москву, доканчивать якутскую грамматику, или должен ехать в Киргизию, изучать язык, знание которого должно служить большим подспорьем более глубокого изучения якутского языка ден
ойунускайга соруйбут. Тохсоннюга ырыта берген Москватагы Иккис государственный университет балыһатыгар киирен быар куртак ыраагыттан үс төгүл операцияны барбыт. Тыһынча 900 сүүрба 6 сыл, 5 ыйын 6 күнүгер, 4-9 сааһыгар сылдьан тыына быстыбыта. 5 ыйын 10 күнүгер Даниловскай калабыһаға сақан ороотун улуу уолун өксөкүлээх өлөксөй көмүс оҥоҕун кистээбиттере. Ие дойдуом, эн ытык ырыаһытыҥ халыаҥ ыарыыга каптаран харағын сапта. Каарыан оҕом хаалынньаҥа суох халтык арбатта диэн харааста санаама. Кини ырыҥалаан ыпсаран ыллаабыт ырыатын бар дьонуҥ бараҕыа суоҕа. Алыс аймаһыйыма, олус уядыйыма диэн алампа төрөөбүт дойдубар диэн хоһоонунан Москвааттан илдьит ыыппыта. Улуу өксөкүлээх аатын Жокускайга ытык күөлгэ уулуссалар, тааттаҕа дьохсоҕон оскуолата, Жокускайга норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ сүгэллэр. 2 сыллаахха өксөкүлээх өлөксөй юбилейигар анаммыт анал экспедиция өймөкөөн улууһугар баар Очуос Хайаҕа Кулаковскай аатын иҥэрбитэ. Онтон ыла картаҕа Пик Кулаковскава баар буолбута.